Helo a chroeso I bennod cyntaf ein cyfres newydd Clonc a Chan gyda fi, Gwen Shenton, swyddog cymuned Menter Iaith Castell Nedd Port Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am i ddod i'r nabod rhai o'r pobl lleol sy'n tyrenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael clonc a chan gyda'r pobl dawnus yma a chewch chi wrando ar eu hynesion wrth i ni sgwrsio'n ddwl a chlywed am ei hoff gerddoriaeth. A phwy gwir sydd na gynullydd ysgoloriaeth Bryn Terfel 2019 I ddechrau'r gyfres. A dyma fe, y canwr, y chwaraewr rygbi a ffrind da iawn I fi, Rhydian Jenkins o Faesteg. Siwr I ti, Rhyd? Iawn, diolch Shen, siwr I ti? Gwyd, diolch. I ti'n barod am cwbl o gemau fach a cwbl o gwestiynau hwyl? Yep, dim props. Lesh, coni off de. Petai ti'n goffa dewis un person enwog I wario ti mewn ffilm o dy fywyd, pwy fydde ti'n dewis? Dwayne The Rock Johnson. O, dewis da. I ti'n gallu gwneud unrhyw acenion o gwbl? Wel, fi'n meddwl bod fi'n gallu gwneud Australian gyda'i mai. Fi'n cofio wneud acen Gwyddelig unwaith pan nes I canu ala wedyn y Steddfod, ond fi'n credu bydd angen I fi ymarfer hwnna to os fi'n canu fe eto. Beth sy'n ofni ti'r fwyaf? O, pre-copyn, sy'n licio nhw. A pan yn ifanc, os o'n i'n di bod yn bach yn drwg, mam yn siŵr o fod. Beth yw dy go-to outfit di ar ddiwrnod arferol? Fi'n credu pawb sy'n nabod fi yn gallu ateb hwn. So, mae gen ti shorts, leggings, dim menywod, sport wrth gwrs, a sanau, gwyn, leggings fi'n taco mewn, t-shirt, a wedyn hoodie os mae'n oer, a wedyn os mae gwall fi yn bad hair day, sef rhan fwyaf o'r amser neu wisgo hat. Ie, ni'n siŵr bod ni gyd I gweld ti wedi gwisgo fel ar rhywbryd. Os gen ti ddyfyniad sy'n ysbrydoli ti o gwbl? Oes, gan fy nhad-cu pan oedd e dan y fyw, expect nothing, but take whatever comes your way. Fi'n ego hwnna. Beth yw barn ti am bun afal ar y pizza? Sa'n gweld problem dy fe, fi'n licio fe. Na fi, Hawaiian bob tro. Beth yw pick-up line gorau ti? Wel, sa'n nhw sioi nawr, wrth gwrs. Siwr o fod, fi'n cofio gweld un unwaith, rhywbeth fel, nes I name Google because I think I've found what I've been searching for. Wow. Sorry. Unwaith mae'r lockdown mae'n dod I ben, ble ei di'n gynta? Byddwn ni bendant mynd I weld teulu ffrindiau a cariad lawr yn yr Gorllewin. Sa'n wedi gweld nhw gyd ers beth 8 wythnos. Ar ôl ni, siwr o fod, bar, fel pawb arall. A fi, na ble a fi'n gyntaf. Pwy yw dyfodel rôl di? Siwr o fod dad neu tad-cu. Fi edrych lan iddyn nhw dal heddi, bai gwynaeth y dad, neu bydd pennau mynd fel hyn. Na, mae'r ddoi na fi'n edrych lan ers ni bachgen bach a sy'n ni hanner y ddyn o nhw, byddwn ni'n hapus. O, na neis. Pe bai ti'n goffa dewis 3 eitem yn unig I fynd gyda ti I ynys ymhell o bobman, beth fydde ti'n dewis? Wel, fi'n cymryd dim unrhyw beth electronic na, so inflatable raft, herwydd ti'n gallu mynd mewn am spin bach yn berson ynys, dal bwyd, ti'n moyn. Byddwn ni'n cael fel barbecue tray gyda fel matches mewn, cyginio'r bwyd. A wedyn siwr o fod rhywbeth fel satellite phone. Gweithio beth signal na, ni traco on, Ar un olaf de, pe bai ti ar death row, pa fwyd bydde ti'n dewis ar gyfer dy bryd olaf? Felly rhoi 3 cwrs ystmwyn. Hawdd. Starters, byddwn ni'n cael fel garlic mushrooms ar bara. Milion yn carta yn neud nhw, mae'n amazing. Mains wedyn, pawb siwr fod na wedyn, mixed grill neu steak. Mixed grill, fi'n licio mixed grill. A wedyn,
Pwdyn, byddwn ni'n cael sticky toffee pwdyn gyda hufen ia. Os o'n i'n dewis sticky toffee pwdyn hefyd. Amazing. Ie, dewis da. OK, so nesaf mae 'da fi gêm o hwn neu'r llall. Bydd eisiau ti ddewis rhwng y ddoi opsiwn mae'r gyflym a phosib, OK? Ie. Fab. So, cariad neu arian? Cariad. Siocled neu vanilla? Siocled. McDonald's neu Burger King? McDonald's. Clwb Ifod neu Retros? Mae'n galed si Retros ond 51-49 split. Siom. Haf neu gaeaf? Half. Trainers neu sandalau? Trainers. Melys neu hallt? Hasht. Teledu neu ffilm? Teledu. Facebook neu Twitter? Siwr o Twitter ar y foment. Traeth neu mynyddoedd? Traeth. Pasta neu pizza? Pizza. Mae hwnna'n anoddach. Mix grill neu cino di sil? Na, dwi'n hwnna ddim yn anodd. Mixed grill. Every day. Poeth neu o'r? Poeth. Rygbi neu canu? No comment. Mae steg neu Cardydd? My steg. Hwna'n gwyd ti, ffili credu bod chi wedi dewis Retros dros clwb, ond na ni. Crawls gym fi'n siŵr, fe. Mae'r gêm ola yn un cyfarwydd. Dwi byth wedi, OK? So, ni'n mynd i rhoi thumbs up neu thumbs down os ni wedi wneud e neu ddim, a na i ymuno gyda ti, OK? Yeah, good. So, dwi byth wedi canu yn y cawod. Dwi byth wedi wneud pawt wrth gymryd llun. Na, mae hwn yn topic diddorol, herwydd apparently fi'n neud e, ond fi ddim yn sylwi bod fi'n neud e. So, na i roi bus bawd lan, ond not intentional. Fi'n siŵr bod ti ddim yn sylwi. Hmm. Ail rhoi anreg i rhywun arall. Dyfaru gwneud rhywbeth yn syth ar ôl. Ie, fi wedi cael, siŵr bod pawb wedi cael cwbl o paints, one too many weithiau. A shots fi'n dyfaru wneud syth ar ôl. Ie, cytuno. Gate crash o party. So I got to invites, so, yeah. Esgusodion. Cwmpo i gysgu mewn lle hollol random. Tren yn cyfri? O di, fi'n cwmpo i gysgu ar y tren trwy amser. Tren. Canu'r geiriau anghywir ac cyfro fel an. Unwaith mewn cyngerdd pan o'n i'n ifancach. Yeah. Dim ond unwaith. Scarred ever since, so na pan fi'n ein siŵr bod fi'n dysgu popeth nawr. Nes i crio a rhedeg off y llwyfan. Yeah, not That's good. the way. Wedi mitio gwers ysgol. Sorry, man. Yeah, sorry. Wel, diolch Ryd, fi'n meddwl bod i wedi dysgu lot amdano ti fyna. Felly, beth yw dy blans di nawr den ôl i'r lockdown mae dod i ben? Fel wedys i, byddai bendant mynd i weld teulu a ffrindiau ar cariad lawr Gorllewin. Hwna'n priority fi'n meddwl, a wedyn wrth gwrs mynd i'r bar, os maen nhw'n agor. Cwbl o stuff canu mewn mlaen dy fi ar y funud, mae cwbl o bethau in the pipeline, os ni'n gweud, yn yr wythnosau nesaf. Felly, na, bydd hwnna'n edrych ymlaen i bethau fel hwnna. A just cymryd pob dydd sy'n mynd yn ei blaen, really. Ie, a fi'n siŵr bod yna lot o bobl ifanc sy'n gobeithio dilyn yn dôl dradi fel cerddor ifanc. Os gen ti unrhyw dips o gwbl iddyn nhw yn ystod y cyfnod yma? Wel, mae fe'n cyfnod anodd i bawb, nag yw e. Ond i fi, yn bersonol, fi wedi cymryd amser hyn i ddysgu lot mwy o ganeuon. Fi'n credu pan fydd pethau mynd nôl i normal-ish. Enwedig dy fi, mae lot o cyngherddau a digwyddiadau mewn mlaen dy fi. Felly fi'n neud yn siŵr na'r bod yr amser hyn yn amser da i dysgu lot o bethau, mae lot o amser rhydd dyn ni. Felly dwi'n meddwl jyst i bobl ifanc sy'n mas yna, cadw'n bositif, mae pawb yn yr un sefyllfa. A
cymerwch yr amser i ddysgu pethau herwydd falle bydd dim gymaint o amser rhydd fel hyn yn y misoedd nesaf. Fab, wel, diolch Rhyd am sgwrsio gyda fi, a pob lwc i ti gyda popeth. I ti fodlon cyflwyno'r gan i ti dewis i ni de? Diolch, so y gan chi'n mynd i glywed heddi yw Lle Mae Llais yn Cyffwrdd Lleisiau gan Robert Darwin. Yn y fideo nes i perfformio hyn yn ysgoloriaeth yr Urdd Bryn Terfel a hwn oedd perfformiad cyntaf yng Nghymru o'r darn, felly mwynhewch. Fab, wel diolch eto Rhyd, a gobeithio bod chi adre wedi mwynhau. Cliciwch y linc i glywed Rhydian yn canu Lle Mae Llais yn Cyffwrdd Lleisiau, mae'n hollol wych. Diolch.